ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯐꯪꯂꯦ. ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ, ꯑꯆꯥꯎꯔꯦꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯕꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯩ ꯁꯤꯇꯥ, ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯣꯏꯗꯤ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯪꯉꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯊꯣꯡꯉꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯈꯔꯅꯦ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ. ꯍꯦꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯕꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯒꯅꯦ ꯏꯆꯦꯃꯟꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯀꯣꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯈꯣꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ? ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ? ꯋꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯅꯆꯦ ꯃꯟꯒꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦ ꯃꯟꯒ ꯏꯆꯦꯌꯥꯝꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤꯗ. ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯦ ꯃꯟꯒ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯝꯒꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕꯁꯦ ꯇꯝꯕꯤꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ? ꯇꯝꯕꯤꯔꯦꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯆꯦ ꯃꯟꯒ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝꯒꯗ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ. ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯆꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯅꯦ ꯐꯤल्मꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯇꯛꯇꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯍꯣꯜꯗ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯣ. ꯐꯤल्मꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ. ꯏꯆꯦꯃꯟ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ. ꯍꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ? ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣꯅꯦ? ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ? ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣꯅꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒ ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯍꯣꯜꯗꯅꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯤल्म ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ. ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯨꯒ ꯇꯤꯚꯤ ꯈꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯄꯦꯟꯗꯗꯅ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯍꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ. ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯅꯣꯏ, ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯁ, ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯂꯦꯞꯄꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅꯅꯦ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏꯄꯥꯟ ꯄꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯗꯅ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯟꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤ. ꯑꯋꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯈꯟꯅꯗꯦꯗꯣ. ꯌꯥꯡꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤ. ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ. ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ
lamgi yenthoknabagi wari watai adu sanaringayda hairibi yum adugi mau ahan aduna manembok amadi makubok aduna sanariba warising ado loina lumduna taduna leirami kari haiba yumgi property yenthoknabagi wari ni namuna sanaribaste as yambi ado tumduna leiramani tawrisi hojik tumduna leibana tini tawrisi as natrabadine mawotombisda loina lamgi maming singse pithokiba tare as aina yambi ka tanadaba yaroi tang salukigi asumna mau ahan ado mau yaima adugi rumda laglammi mau yaima adudi phabung aduda nungaina tumduna leirami mau ahan aduna hairiba mau yaima aduna tumningaida asumna haudoklami hey yambi ai haugaluni nangbu taribrani tumduna leiba matam na tini nangbu imung manungi ne lam yenthoknabagi wari yauri ni haugaluni he ai khwaini dana matta phangauda khangdini tawrise mawo tombi sita da loina pithokibra khangdi haugalu tumduna leiba matam na ti haugaluni kari haibanu semhan kari property yenthoknabagi wari sanari hairo as kaino haisbo kanaina akhuna thabak suningdaba sigane sita da loina ne property loi pithokibra khangdini adunani kari tawsigi haibro tana si haugaluni akhwaini ne thabak suningdraba sune thabak suningba saba taba khangabra ahal laman singdo seba ningthi na tawnane mamondu pelhanba taba adugatani akhwaida lamdo maya mama pigadawribani natrabadi be ma lam phangbai wari ga leite khangabra sita da loina pithokiba tare haugalu thabak suningdaba ga yapote tawshana silao ahal laman singdo kharane ahaw pizadanane mamondo pelhanlagane lamdo munnabagi tawse haugalu haibani nangbo hayeng mi se sang sembagi wari sanagre imagane babaga wari sanabada inta hobagi wani haugalu nang namane matam kai ne tummadana nana kongsingdo khara ne asumna wala thamaga taba tamo imung manungda kari wari watai sanena aidine asum manung tine tumbagi mahutane kanana kari ngangnari aina ne na kong thangatana rum sang khuding sanga tari bani nang sim haugalu oi bani seman haribo phamdo yamna chumblo singi wakhalni law akhwaini satunane thabak to suningdraba suningba saragane ahal laman singdo seba khara tawrusi tawshana ruseba tawningdrasu natrabadi sitana loina lam singde phangiba tare nangbo haugalu ya natrabadi ne hayeng tungda wazahuni asumna mau ahan aduna hairibi sita mawotumbi aduna sakhumda sak thongliba aduda sanglaklaga sa insang singdo ma thongge haiduna sita aduda hairami sita adu karino hairibasti haibado tawpham khangduna asuk kuiba matamse sa insang amata thongdaba mana ngasi sa insang thongge haiduna sanglakpa aduda sita ado ngaksana aduna karino haina khanduna wa amata ngangduna mau ahan aduda yengduna leirami karino sita aina sak thongge hairibasi nang tadro satlo ngasi gi sa insang do ai thongge thoro laose ngasi thongge nang ngasi pothajaro ne chalo atopa thapa karino kala suro chalo asumna hairibi mau ahan aduna manembok amadi makubok adu sanabani haiduna sa insang adu hauna thongduna puthoklami manembok amadi makubok adu sungaklami ima karino yingduna leidubo saro hawbra yingo aina thongibani ngasidine aina ni onthongna hawna sa insang thonga ima ipagine seba tawrage aina ni ta thongabani ma hawbra yingo karino aingonda yingduna leidubo saro haibani hinsang do hawbra yingo bamta aina ni onthongna wana ne kigina thongibani karino ni asukkuibadi nangna nongmata phawba sakhumda changduna sa insang thongdaba nangna kari lai sidage mawan nangna saka thongduna sebaga tawkhulai sibo ha khaino ima nahan makhaidi mawotombi sitana thongba dugane thongjara sanu haiduna isu atopa thabak tawribani kaino ima ai tumina phamna leithopadi natte dana chak thongde dana adonga sidini aina ne seba tawning mankidana ima ipagi ne seba tawge na thongabani asumna hairibi manembok amadi makubok adu mau ahan aduna sainsang thongduna puthorikliba ado harauna manembok amadi makubok adusu sarami ahal ani adudi mau ahan aduna khalliba wakhal aduri maramda karisu khanglamde moi baba aina hairibasni ngarangi aina sedo piuraba natro yangna ne thaba inkhang singdo hona daba yadabani ko ekhoina kalingai sigane thabak ni loishinna bagi tawsi as onthongna mata sakri
ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯦꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯆꯥ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯣꯜꯂꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯆꯥꯁꯦ ꯊꯛꯎꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯇꯧꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯧ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯔꯅꯤ ꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯕꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯐꯩꯗꯣ ꯇꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯅꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯅꯦꯕꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯅꯦꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯤꯔꯨꯔꯒ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯔꯇꯪ ꯅꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥ ꯐꯅ ꯈꯨꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅೋ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯕꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯂꯐꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯃꯟ ꯑꯩꯅꯦ ꯁꯤꯇꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯅꯦ ꯂꯐꯣꯏꯒꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯂꯐꯣꯏꯗꯣ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯧ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯂꯐꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯐꯣꯏꯗꯣ ꯂꯐꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦꯝꯍꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯤꯇꯪꯕꯨ ꯈꯥꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯐꯕꯤ ꯁꯥꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯋꯥꯖꯥꯎꯒ ꯉꯥꯡꯉꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯐꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯋꯣꯏꯕꯅꯤ ꯂꯐꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯈꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯂꯐꯣꯏꯗꯣ ꯍꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯑꯩꯒꯅꯦ ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦꯅ ꯂꯐꯣꯏꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯅꯁꯤꯌꯥꯝꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯁꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨ
mau ani duna lapoi ado sakrabigi tungda mathamoi ado nungaitaduna sita ado kaplami sita aduna mau ani aduna lapoi ado sakrabigi tungda lehoriba lapoi gi maku ado kapla duna mathamoi sengna lapoi ado sarami matam kharani gi matungda hairibi sita adu mirolami asumna sita aduna manembok aduda hairiba nungairaba pawado tamlami asumna mamau nupi sita adu mirole haiba tabaduga manembok ado yamna haraurami mau ani aduna asumna khalami lapoi adudi ikhwainina loina saribani sita di ama phawba sahode aduga karigino mana mirolaga ikhwainina hojik phawba mirondrisibo aduburo nanga igane satkrabigi tungda ikhoi anina sahoba lapoi adugi makudo sita do kapla duna mathanda saduna lehobani angakpani lapoina akoina saraga mani mirolini tawisibo asibo angakpanati kamaina haidunu ikhwaini ne panghore seman akhoi sine lapoido loina hek sathongudami maku bau thadongmidabani kadai asumna mau ahan amadi mau yaima ani ado sita aduna mirole haiba pawa du tabaduga mathamoy ado nungaitraduna manembuk amadi sita aduna sanariba wari ado tuminna lumduna taaduna leirami matam kharani leirabagi tungda sita ado kumtha suduna asumna sita adugi manembok aduna sita ado karida soikigadagi haiduna yamna seksinna sita adubu seba ningthina tawrami aduga hairiba yum adugi sumangda mehaktang hangat handa satuna masa ado yangnanabagi damakta manembok aduna sita aduda satnabagi damakta hairami Mayhak satlabagi tungda hairibi manem sabi aduna sita do warani haiduna mayhaktang phamlo law haiduna sita aduda hairami law se warani mayhak satlabadine phamo law imanane nangi thakna bani haiduna kesar haptuna purakliba sangomni thakuse masigine kadaidagi sita sinane miron badagine imung manungi thabain khang mayam sa ingonda loina tarini tawrise sa isingbu thonggadra mayamgi saba konbu phenggadra khut saga se loina loirini minai dagi henane toline tawrise odokna sauningkreda ko igi raibakse kanai gane sauningkreda ko asumna mauyaima adusu sita aduna mironduna leirabanina imung manugi thabain khang khudimak mauyaima amadi mau ahan ani aduna suba tarmi asumna mauyaima adusu saura imungi letin bathroom gi amot akamyam singdo sengdoklami aduga sumna matanda sauraduna nganglami dokna sauningkreda ko kadaidagi minai nupi aduna ni miron sandana ni imung manungi thabain khang mayam se engonda loina tare ba tawrisi se manna sing manina sakhun jangkhre amot akai phirol suba thabain khang amot pa mayam se engonda loina namsilame ba tawrisi thokna sauningkreda ko pai bane sumji china irai bakstigane bar kallasu pelu da ko aini thokna ni khoidau se langkhat khreda ko aigi rai bakste minai dagi hena toline tawrise minai na mapu sari aina minai oire tawrise kan gi sumji asina bat launa khoidau se on thokna law sauning khre irai bakste sauning khre da ko asumna sita adusu matam kharani leirabagi tungda kumtha suduna hairiba sita ado masak matau fazaraba masani pa ma pokhirami asini puk phattabana aphaba oide haibase koina hairiba cartoon gi wari asidagi aikoina khangda asumna nungairaba anoba cartoon gi wari kaya ama puduna lakpa ngamboi sege soikiba kaya yawrabasu ngakbigani